Adab. Namaste Fiji. A very, very good day. लजीज खाने, प्यारे प्यारे गाने, समाचार, चुलबुली पहेलियाँ। सुहाना सफर में 12 से 4 बजे तक रेडियो फीजी 2, देश की धड़कन पर। Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Ra se vakasokomuna tiko ena gauna oqo na dauniveiqaqai ni tabana ni ovisa na itukutuku me baleta na butako ka vakayacori na baqe na ANZ ena rara ni waqavuka mai Nausori. E vakadeitaka o turaga ni ovisa Henry Brown ni se sega ni dua e se vesu mai me yacova na yakavi nikua. Se sega tiko ni se vakadeitaki ena gauna oqo na iwiliwili ni lavo e butakoci ka tawani ena rua na taga me vaka e raica e dua vei ira na lewe ni vanua. E vakaraitaka ki na Mataveilewai Levu e Suva edaidai o Sir Julian Moti na loya nei Ratu Naiqama Lalabalavu ke rawa ni kerei ki na Communications Fiji Limited me lavetaka e dua na ilavelave ka rawa me na rogoci ka vakadinadinataki kina na veika e cauraka o Ratu Naiqama, vuna na nona vakacegui tu mai Palimedi me rua na yabaki. Na Communications Fiji Limited e vakarurugi kina na siteseni ni kakaburaki ka rogoci kina ni a cavuta na veivosa sega ni rogorogo vinaka me baleti Dr Jiko Luveni o Ratu Naiqama. Tukuna o Moti na loya ki na Mataveilewai ni valataka na nona dodonu vakalewenivanua oqo o Ratu Naiqama me baleta na kena kerei na ilavelave ni katokatoni. Ia solia na gauna o turaga ni lewa levu Anthony Gates na galala vei rau na rua me rau vakarautaka mai kina na nodrau kerekere ni se bera na ika27 ni Okotova, ni bera ni qai saumi na kerekere ena ika10 ni Noveba, ena qai rogoci tale kina na kisi oqo ena ika15 ni Tiseba. Era vakananumi nikua na ovisa era mate ena gauna ni nodra veiqaravi ena cakacaka ni veisaututaki. Qaravi na soqo ni vakananumi ena siteseni ni ovisa e Nasinu na Police Special Response Unit, ka biu kina e 12 na ivutu senikau me kedra ivakananumi. Ki na qito, ena vakacegui tu ena loma ni dua na macawa o Nemani Nadolo ena vuku ni dua na icumu rerevaki ka vakayacora na sota kei Australia ena Lotulevu ni macawa sa oti. Oqo sa kena ibalebale ni sa na calata na sota kei Welesi ena macawa oqo. Ia sega ni vakadinadinataka o Nadolo na cala e beitaki kina, ka soli vua e 48 na iaua me bolea kina na veibeitaki ena gauna e ciqoma kina na ivola. Ia ena qai vakamuri na tikina oya ena loma ni 24 na iaua. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Great words there from Lucky Dube and Baban. I hope you enjoyed that number, Different Colors, just for you on Gold FM. Only the classic hits. Louise with you on the Center Show. Well, thank you so much for the sweet company. This is Alannah Myles, one of my favorites, and Black Velvet for you. Hi there. Join me on the Center Show every weekday from 9 a.m. to 2 p.m. for the best sounds on Gold FM. Only the classic hits.